Kusalā dhammā nittiyā, akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā ekapaccayā nittiyā, tayo khandhā tayo khandhā nittiyā, cattāro khandhā dve khandhi nittiyā dve khandhi kusalā dhammā nittiyā, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā khandhi nittiyā, cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ uppajjati hetupaccayā. Kusalī khandhi nittiyā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ kusalā dhammā nittiyā, kusalo abyākato ca dhammo uppajjati. Kusalā dhammā nittiyā, kusalo ca abyākatā ca dhammā. Kusalā dhammā nittiyā, kusalo ca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā ekapaccayā nittiyā, tayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Tayo khandhā nittiyā, eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpānaṃ, tayo khandhā nittiyā, eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpānaṃ, dve khandhi nittiyā, dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpānaṃ, kusalā dhammā nittiyā, akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekā khandhā nittiyā, tayo khandhā dve khandhi nittiyā, dve khandhā kusalo dhammo abyākato dhammo uppajjati. Dhammā nittiyā, kusalo ca abyākato ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā dhammā ekakkhandhā. Khandhā nittiyā, dve khandhi cittasamuṭṭhāne ca rūpānaṃ. Abyākatā dhammā nittiyā, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Cittasamuṭṭhāne ca rūpānaṃ, tayo khandhā nittiyā, eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpā, dve khandhi nittiyā, dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpānaṃ, paṭisallānikaṇe vipākā abyākatā, ekā khandhā nittiyā, tayo khandhā. Khandhā ca rūpā, tayo khandhā nittiyā, eko khandho khandhā ca rūpā, dve khandhi khandhā ca rūpā, khandhi nittiyā, vittu vittu nittiyā, khandhā ekā ekā mahābhūtaṃ. Dve mahābhūtā nittiyā, dve mahābhūte mahābhūtā nittiyā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ khandhā rūpā. Rūpā nittiyā, dve mahābhūtā mahābhūtā nittiyā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ khandhā rūpānaṃ upādānaṃ rūpānaṃ vittu nittiyā, vipākā abyākatā khandhi abyākato khandhā. Abyākatā dhammā nittiyā, kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vittu nittiyā, kusalo khandhā. Abyākatā dhammā nittiyā, kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vittu nittiyā, kusalo khandhā. Nittiyā, kusalo khandhā. Abyākatā dhammā nittiyā, kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vittu nittiyā. Abyākatā dhammā nittiyā, kusalo dhammo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetupaccayā vittu nittiyā, kusalo khandho mahābhūtā nittiyā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Abyākatā dhammā nittiyā, kusalo ca abyākato ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Viṭuṭibhāṇḍañca yākuttaro khandhā mahābhūti titiyaṃ cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Hetubyājaṃ yākuttaro ekaṃ khandhañca viṭū ca titiyā tiyo khandhā dve khandhe viṭū titiyā dve khandhe kuttarā tiṃsa byākato dhammā uppajjanti. Abyākatadhammena titiyā kuttaro ca abyākato ca dhammo uppajjati. Hetubyājaṃ yākuttaro ekaṃ khandhañca viṭū titiyā tiyo khandhā dve khandhañca viṭū titiyā dve khandhe kuttaro khandhā mahābhūti titiyaṃ cittasamuṭṭhānarūpaṃ na akuttaraṃ tiṃsa byākatañca dhammaṃ titiyā kuttaro dhammo uppajjati. Hetubyājaṃ akuttarañca ekaṃ khandhañca viṭū ca titiyā tiyo khandhā dve khandhe viṭū ca titiyā dve khandhā kuttarañca abyākatañca dhammaṃ titiyā byākato dhammo uppajjati. Akuttarobyājaṃ akuttarañca khandhañca mahābhūti titiyā cittasamuṭṭhānaṃ akuttarañca abyākato akuttarañca ekaṃ khandhaṃ viṭū ca akuttaraṃ ekaṃ dhammaṃ khandhañca viṭū ca titiyā tiyo khandhā dve khandhe viṭū ca cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Hetubyājaṃ ārammaṇārāmmaṇaṃ tattha nimmati tattha rantā nantarāni tattha samanantarāni tattha sahajāni tattha rantā aññamaññaṃ tattha titiyā tattha rantā upatitiyā tattha purejātā tattha devatā tattha rantā jānā tattha rantā maggā sampayuttā sampayuttā tattha vippayuttā atthiyā tattha rantā natthiyā avikkhanti. Akuttaraṃ dhammaṃ titiyā kuttaro dhammo uppajjati na hetubyājaṃ abyākataṃ dhammaṃ titiyā abyākato dhammo uppajjati na hetubyājaṃ hetukaṃ upakaṃ abyākataṃ kiriyā abyākataṃ abyākataṃ dhammaṃ titiyā abyākato dhammo uppajjati hetubyājaṃ tiyo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ na tiyo khandhā titiyā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Hetubyājaṃ paṭisallānikaṃ ekaṃ khandhaṃ titiyā tiyo khandhā khandhañca rūpaṃ na dve khandhe titiyā dve khandhe mahābhūti titiyā tiyo mahābhūtā mahābhūti titiyā cittasamuṭṭhānarūpaṃ na khandharūpaṃ na upādārūpaṃ. Āraññasamuṭṭhānabhūtā mahābhūti titiyā khandharūpaṃ upādārūpaṃ cakkhāyatanaṃ titiyā hetuyā upakā abyākato kiriyā abyākato khandhā abyākataṃ dhammaṃ akuttaro dhammo uppajjati na hetubyājaṃ vicikicchā sahagatā uppajjanti moho na purejāte tattha na pacchājāte tattha rantā devate tattha rantā na gāme tattha na upayutte tattha rantā na ekā na indriyā ekā na jhānena ekā na maggena ekaṃ sampayutte pañca na vippayutte tīṇi no natthiyā pañca no vigatī pañca. Hetubyājaṃ ārammaṇaṃ pañca Na ādhipati pañcasā, na anantari pañcasā, na tamanantari pañcasā, na aññamaññe pañcasā.